Mudah-mudahan Ida sing ada. Soalé bo 1 tahun hampir to sing taén tangkil ka griya. Pasti kal marah besar. Aduh. Masalah to kasal ka griya. Wah, jah, bicuh. Jak lengeh. Mudah-mudahan sing ada Ida. Swastiastu. Aman berarti. Buung kena marah. Untung. Untung, untung Bambam nu kenal aja. Jani di jenius, Bang. Di film MacGyver. Carané. Pokoknya Ida Mpu pasti tidak akan marah. Ini senjata paling ampuh. Gas belah jantung. Ida Mpu pang sing marah. Ini ide paling jenius. Ini madan tain kicing. Tain culung. Tenang. Wah, I Bombom dini meju to. Yén meju dini. Ida. Bombom meju dini, Da. Tuh. Nyén di oringan nyapuang né. Ning, Ning, nang mriki sapuang nyet, Ning. Bombom meju. Nggih, Ida. Nggih, nggih, Bos, Bos. Béh, dini meju I Bombom. Jeg kuangan gaé. Swastiastu. Swastiastu tu. Ampura, Ratu, ampura, Ratu. Ampura, Ratu. Tiang kantun sibuk, Tu. Tan polih tangkil. Man, man, man. Tiang sibuk ngrereh jagung. Jadi bos né, jadi cening. Nggih, Tu. Ngaku buin, ngaku buin. Wénten bisnis sareng bisnis. Wih. Ané viral mangkin, Tu. Bisnis apa né? Bisnis apa né? Ngrereh janda bolong. Wih. Adi, sing dadi hitungané kéto-kéto né. Masa tan dados, Tu? Sing dadi. Aduh, Ratu salah kaprah. Ané viral mangkin, bonsai janda bolong. Anak biasané nak cening, nak pragan, ayo rén tangkil ka griya. Tan bani tiang uluk-uluk, Ratu. Yén tiang uluk-uluk, tiang jak bani makan tain kuluk. Iko di jago wénten tain kuluk. Ah, sing dadi kéto né. Pang seken, Tu. Pang tiang tan bokbok. Wih, né ba taun cening sing tangkil, Tu. Nggih. Pokokné tiang mangkin anggén bukti satya kéné Ratu, tiang kal makan tain kuluk di jago. Suwé, Tu. Ték éwer-éwer. Boya ja tiang éwer. Pokokné tiang satya kéné Ratu. Nggih, nggih, nggih. Yén tiang uluk-uluk, tiang bani makan tain kuluk. Ah, nggih, nggih. Pang Ratu percaya, niki wénten tain kuluk. Wih. Duh, Ning, duh, Ning. Pang sujati seken. Pang ada bukti. Niki buktiné, Ratu. Yén tan percaya, niki buktiné tiang makan tain kuluk. Adi masem. Dah, doning, doning, doning. Pang percaya, Ratu. Adi pait. Yé, nyane bin ba meju dini mara parekané suba nyampatang bin meju. Oh. Oh.